Uyothini uJesu nayi abavele ekuhluphekeni Amen. Ndibulisa utata. Ndibulisa utata umongameli nomama. Tata umsizi nomama. Otata beCentral, otata befundisi bonke. Omama befundisi. Ibandla lonke ngegama elihle lenkosi uYesu. Enhliziyweni yami le ngoma iyabusa, sukela kubusa ilizwi elikuPetros elithi umhlaba uyasongwa. Inkosi isikelele. Futhi akekho umuntu ongazenzisa athi akabuni, kodwa nje into eseyisele kuba ibandla likaThixo lithathwe, azosala ke umchasi Kristu atyhilwe. Inkosi insikelele. Into ethetha ukuthi simele sihlale silindile, ukwenza kwethu kumele kuhlale ikukukhangela, khangela, khangelani ngoko ukuba ningathini na ukuba ihambo yenu icokiseke. Amen. Kumnandi ke ukuba sekhaya. Inkosi insikelele. Nditshilo emini ndathi kumnandi ukuba sekhaya, futhi enhliziyweni yam ndiziva ndikhululekile, kodwa eyona nto indenza ndikhululeke kuba ndingumntwana kaThixo. Eyona nto indenza ndikhululeke kuba ngenye imini ndalamkela ilizwi likaThixo. Ndiyazikhumbula ndifika eMthatha, ndihlala nabangcwele, kodwa ndisithi soze ndilikhuphe ndithi ndiyamamkela uYesu, kuba ndandikhe ndababona abantu abamkela uYesu baza bajika bancwasa kwamna ndithi ndizofuna uYesu. Enhliziyweni yam ke ndenza isigqibo sokuthi elithi lona ndiyamamkela uYesu ngeke ndilikhuphe ngomlomo wam, kodwa aba bantu ndifike phakathi kwabo ndiyababona ukunyathela kwabo, ndiyababona ukwenza kwabo, ndiyababona noba bethandaza bathandazi njengam, ndiyayirhalela futhi le nto ibathandazisayo, kodwa elithi ndiyamamkela ngeke. Inkosi insikelele. Ndiyambulela kuThixo owayenecebo ngempilo yami, ngoba ndamamkela uYesu ndisemzini wami eBhizana, kushumayela umama uNdlovu omdala esithi ongangeniyo ngalo isango lisela nesihange. Wayengathethi kwanganto esondelene nam, kodwa enhliziyweni yami kwakushunyayezwa mna ukuthi ndingena phakathi kwabangcwele, kodwa ndingeni ngendlela eright, andingeni ngesango eliright. Amen. Ngoku into ehleliyo ephilayo enhliziyweni yami ukuthi ilizwi likaThixo selifikile landihlenga, selifikile landihlangule ezihogweni zam, selifikile lithunyelelwe ukuzondiphilisa kumoya. Lindiphilise emphefumlweni, lindiphilise engqondweni. Sengathi ndingahlala ndizicuthe. Inkosi inisikelele. Ndibulele uba futhi ilizwi eli likaThixo lifike entliziyweni, kubekho into eliyenzayo, uyive wena mntu wenziwayo lilizwi, ukuthi ikhona into eyenziwa lilizwi ngaphakathi kwenhliziyo yami. Qede thina sibone ukwenza kwakho ukuthi lifikile lamalusa. Inkosi nisikelele. UThixo ke ufuna aboluswe inhliziyo, hayi akafuni ma-African Gospel Church. Hayi, xa ebuya ezolanda ibandla lakhe uzawube engezanga kuzolanda i-African Gospel Church, kodwa ithi le ngoma esiyiculayo ithi bahlwithwe abangcwele. Kuzawuhlwithwa abangcwele, akuzuhlwithwa onxiba kakuhle nothwala kakuhle kodwa engekho ngcwele. Inkosi nisikelele. Ndiyambulela kuSomandla nam owandithandayo. Inkosi nisikelele. Tata umongameli, ndiyabulela kakhulu ukuba khona kwesi sifunda. Yazi ndisikeleleke xa bendigqitha kwinto ebendiyithetha, ndathetha ngendaba yokuthi kanene nisabetha ama-20 rand ebhaskithi, bathi yho, sagqitha kudala apha. Hayi, khanizithele. Umama undiphoxile ke, kodwa bendicinga uba umama uzawubebeke laa trophy yenu apha. Nayiniyibonile laa trophy yenu? Anihambi mhlangano, le nto ningayazi. Ninetrophy yase-Western Transkei, Western Transkei, itrophy ethi nisebenza kakuhle, itrophy ethi umsebenzi wenu uyakhula, itrophy ethi ukukholwa kwenu kuyabonakala ngemisebenzi. Inkosi nisikelele, inkosi benani. Ndicela nje ukugqitha kule ndawo kootata bam. Emini bendibabulele ebebekhona. Ndiyanibulela bangcwele, ndinibulela ngokusiphathela kakuhle izisebenzi, ikakhulu ke mna ndijonge apha koomama. Sibulela uba nisiphathele kakuhle oomama. Siyalezile le nto uba oomama mabathandwe, oomama ngabona banithandazelayo, oomama ngabona bathandazela abatata. Amaxesha amaninzi ke oomama kuye kuthiwe, yho, hayi umama, hayi bhetele kwawutata, kodwa lo mntu uthandazela lo mntu ubhetele ngulo mama. Ndithanda le nto uba niyabathanda, ndibona apha kubo. Inkosi nisikelele. Futhi ndiyeva neripoti. Ndithanda nokuthi niyabalungiselela xa besiya emihlanganweni. Hayi ke, ndive entsha eyokuthi hayi, nibenzela neChristmas omama. Hayi, khanizithele. Inkosi benani, inkosi nisikelele, inkosi nandise lokuhle, inkosi nikhulise kokuhle kodwa. Amen.